Mengorok dengan keras, berhenti bernafas selama beberapa kali ketika sedang tidur. Tersengal-sengal berusaha mengambil nafas di saat sedang tidur atau bangun mendadak dan sesak nafas. Terbangun dari tidur akibat merasa tercekik atau batuk-batuk di malam hari. Sulit tidur atau insomnia, masalah dalam perhatian, mudah merasa kesal. Nah, jika Anda tahu itu semua adalah gejala daripada sleep apnea. Sleep apnea adalah gangguan tidur yang menyebabkan a person breathing stop temporarily for several times while he or she sleeping, atau pernafasan seseorang berhenti sementara selama beberapa kali di saat sedang tidur. Kondisi ini dapat ditandai dengan mengorok saat tidur dan tetap merasa mengantuk setelah tidur lama, atau terasa mengantuk terus sepanjang hari. Istilah apnea atau yang dimaksud sleep apnea adalah berarti pernafasan berhenti atau berhenti bernafas. Penderita sleep apnea dapat berhenti bernafas selama sekitar 10 detik sebanyak ratusan kali selama dia tidur. Bahkan ada juga pasien sleep apnea yang bisa merasakannya dan ada juga yang tidak menyadari hal ini. And this condition is very dangerous because it causes the body to lack oxygen, or kondisi ini sangat berbahaya karena dapat menyebabkan tubuh menjadi kekurangan oksigen. Pada wanita, kondisi ini terkadang bisa menyebabkan mendengkur di saat hamil. Kalau dibandingkan sleep apnea banyak dialami oleh laki-laki daripada wanita. Seperti yang saya katakan tadi bahwa kebanyakan kasus penderita tidak menyadari gejala sleep apnea. Beberapa gejala itu justru disadari oleh orang yang tidur sekamar dengan penderita. Selain gejala muncul saat tidur, penderita sleep apnea juga bisa merasakan keluhan setelah bangun dari tidur, antara lain terbangun dengan mulut yang terasa kering, sakit kepala ketika baru bangun tidur, terutama sakit kepala di bahagian kiri atau kanan maupun sakit kepala bahagian depan. Yang seterusnya, merasa sangat mengantuk di siang hari, as I told. Seterusnya, sulit berkonsentrasi belajar atau mengingat sesuatu. Mudah tersinggung dan mudah marah. Hilangnya nafsu seks. Penyebab sleep apnea atau cause of sleep apnea. Sleep apnea disebabkan oleh berbagai faktor. Berikut ini adalah beberapa jenis sleep apnea termasuk penyebabnya. Yang pertama, obstructive sleep apnea. Obstructive sleep apnea terjadi ketika otot di belakang tenggorokan terlalu rileks. Maka kondisi ini dapat membuat saluran pernafasan narrow atau menyempit atau menutup di saat menarik nafas. Misalnya karena lidah tertelan. Yang kedua, central sleep apnea. Iya, penyebab ini yang lebih berbahaya daripada penyebab-penyebab yang lain. Karena central sleep apnea terjadi di saat otak tidak dapat mengirim sinyal dengan baik ke otak yang mengontrol pernafasan. Hal ini dapat menyebabkan penderita tidak bisa bernafas selama beberapa waktu. Yang ketiga, kompleks sleep apnea. Kalau sleep apnea jenis ini merupakan gabungan dari obstructive sleep apnea dan central sleep apnea. Risk factor of sleep apnea atau faktor risiko sleep apnea. Apnea tidur dapat terjadi pada siapa saja, maka jangan heran jika sleep apnea juga bisa terkena pada anak-anak. Seseorang akan lebih berisiko terkena sleep apnea jika memiliki beberapa faktor risiko seperti yang pertama, male gender atau berjenis kelamin lelaki,
berusia 40 ke atas, memiliki amandel dan lidah yang besar atau rahang yang kecil. Adanya hambatan pada hidung akibat tulang hidung yang bengkok. Memiliki penyakit alergi atau gangguan sinus. Kebiasaan merokok, kecanduan alkohol, sering mengonsumsi obat tidur, dan sebagainya. Oke, let's talk about home remedy. Ramuan sederhana tetapi sangatlah ampuh untuk mengatasi sleep apnea. Bahan yang pertama adalah lada hitam dan madu. Ramuan dua bahan herbal ini dipercaya sangat ampuh dan dapat membuat Anda terhindar dari sleep apnea. Karena kandungan anti-inflamasi dan sifat dekonsisten pada lada hitam dapat mengendorkan saluran pernafasan. Namun jika ditambahkan madu pada ramuan ini dapat mengobati Anda yang kerap mendengkur atau sering mengorok ketika tidur. Anda dapat mengonsumsi rebusan lada hitam dengan madu dan konsumsilah 30 atau 40 menit sebelum Anda tidur agar Anda dapat terhindar dari sleep apnea. Cara rebusnya adalah ambil 5 atau 10 lada hitam, rebus dengan 250 ml air. Biarkan airnya mendidih selama 3 atau 4 menit. Kemudian saring dan campur dengan 1 sendok makan madu asli. Kemudian minumlah 30 atau 40 menit sebelum Anda tidur setiap hari secara rutin. Ramuan yang kedua adalah jahe dan kayu manis. Ramuan kedua bumbu dapur ini merupakan salah satu pengobatan alternatif bagi penderita sleep apnea. Sifat antibiotik dan antiinflamasi pada jahe dan kayu manis dapat mengoptimalkan aliran udara ke paru-paru. Hal ini dapat membantu Anda terhindar dari sleep apnea. Untuk mengonsumsinya, Anda dapat mengonsumsi teh jahe yang ditambahkan dengan kayu manis 30 menit sebelum tidur. Takaran kayu manisinya sepucuk sendok makan saja. Ramuan yang ketiga, bawang putih. Semua orang tahu bahwa bumbu dapur ini bersifat antibiotik dan antiinflamasi yang dapat membantu mengobati peradangan. Hal tersebut bisa menjadi salah satu pemicu terjadinya sleep apnea. Selain itu, kedua sifat pada bawang putih tersebut dapat berguna untuk mengobati infeksi pernafasan akibat kelebihan racun. Anda dapat meminum air rebusan bawang putih yang ditambahkan dengan sesendok makan madu 15 menit sebelum Anda tidur. Now, food to avoid. Penderita sleep apnea wajib menghindari beberapa makanan ini. Contohnya yang pertama, hindari mengonsumsi bahan-bahan dari gandum olahan seperti yang berbahan dasar tepung. Tepung terigu putih tidak baik dikonsumsi sebelum tidur karena bisa menyebabkan inflamasi dan mendorong molekul yang memproduksi lendir yang semakin menyumbat pada saluran pernafasan dan bahkan dapat menyebabkan ngorok. So just avoid it. Yang kedua, gula. Gula sudah lama diperdebatkan karena akan efeknya bagi kesehatan. Apalagi kebanyakan orang sudah terbiasa dengan meminum atau memakan yang manis-manisan di malam hari. Nah, itu semua bisa menjadi alasan yang utama mengorok. Gula olahan bisa memperburuk jaringan tenggorokan yang menyebabkan ngorok karena dapat meningkatkan produksi alami dahak dan menyumbat ke saluran pernafasan. Selain itu juga dapat meningkatkan produksi sitokin yang menyebabkan inflamasi. Yang ketiga, daging tinggi lemak, high fat meat.
Ada bahagian daging yang tinggi dengan lemak dan juga protein yang bisa menyebabkan inflamasi dan meningkatkan kadar lemak jenuh. Jadi ujung-ujungnya menyebabkan ngorok. Oleh karena itu, hindari mengonsumsi daging penuh lemak dan ganti dengan daging tanpa lemak agar tetap sehat dan tidak ngorok. Yang keempat, dairy product atau produk susu. Meminum susu sebelum tidur sering kita dengar sebagai anjuran yang baik dan dapat menyehatkan. Namun ternyata produk susu bisa menyebabkan ngorok. Hal ini disebabkan produk susu bisa memicu peningkatan produksi lendir di dalam tubuh sehingga terjadilah mendengkur. Ya teman-teman, jika Anda menyukai dengan informasi tentang ramuan-ramuan untuk mengatasi sleep apnea, tunggu apa lagi? Tekan tombol subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mendapatkan video-video terbaru dari saya. Iya, mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.